Da vidimo. Lijepi. Je li to Drina, Sava? Je Drinski, ali u Savi. Jedna vodica, kruhić. U mrežu. Mjesto. Mjesto. Voda odlična. Ni mutna, ni bistra. Daj da snimim udicu Angel. Evo ga, Angel stavljamo. Udica. Plovak. Plovak 2,5 grama, Bole, Sarajevo. Zadačaj nedaleko. Ovo nek se vrda. Ono što ima sitno. Nek se vrda. A ima nešto sitno uda. Dobre. Evo prvo malo ga. Evo tu poticu. I ovo tu ti imamo. Redi. Daj na poticu. Bajkica. Odlično. Bravo, Kedi. Ajmo. Ajde, pa da poslije nahvata, daj njemu jednu ribu, molim te. Samo da osjeti ribu. Namiriši ruke. Ajde, namiriši ruke pa će poslije ispast da si... To sam ja ulovio, ovako. Pa ne to, nego ćeš Ovo vidite to ide to je. Ajde, puštaj. Pušćaj. Malo manje. Ček. Vidi kako lijepo ide u par. Može. Nikane. I evo još jedan macan. Pa dobro, nije baš macan. O, dobro. Su sve take. Uvijek me na takvi popisivali. Digni mrežu. Baci pa digni. Ubica, dobro je, puknut će. Ispod je upad. Pa ne mogu. Kako? Nije to lagano. Pomozi mu, Edi. Edi, bi prebrojat. Sad samo okreni mrežu. Ispast će toga pola, ali nema veze. Evo, kako slika. Evo, slikali smo. Može se. Ma ja više od jednom moj. Samo okreni, ajde da ne.
Ne možemo ni prebrojati to. Okrenuti to i gotovo, tako je. Ona u cipalu još. Izvadit ćemo. Ode na ti. A je, pa nikad kraja. Baca, evo. Pa hoće da broji, si prebrojio? Gotovo? Bravo.